this morning. Let's make this morning. Hola mis amigos de Latinoamérica, en el vídeo de hoy vamos a hablar un poco sobre un proyecto de caja muy común en Brasil, que son las cajas Bob. Esta es una caja Bob de 4 vías que tiene bajos, medio bajos, driver fenólico y tweeter bala. Vamos a ver sus detalles aquí en el vídeo y vamos a ver sonando también. Vamos a ver. Como podemos ver, el sistema de la caja Bob es una caja completa de 4 vías que tiene un estéreo, que tiene un control a larga distancia, Taramps, para el control de él, un sistema completo con bajos, un bajo de 15 pulgadas en una caja porteada, también un medio bajo de 8 pulgadas en caja Horn, también porteada. Tenemos también un driver fenólico y un tweeter bala. Bien amigos, la parte de los amplificadores es comandada, tiene su control con un procesador Taramps Pro 2.6S para el control de todas las vías, un amplificador DS800X4 que es usado para un bridge para lo medio barro, un canal para lo driver fenólico y un canal para lo tweeter bala. Para lo bajo es utilizado un amplificador MD 1800 con un 4 ohmios y para la alimentación de todo el sistema es usado una fuente cargadora ProCharger 60A. ¿Ok? And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Bien, mis amigos, ¿les gustaron el proyecto? Es un proyecto diferente, muy común acá en Brasil, pero una sugerencia muy interesante para Latinoamérica. Cualquier duda, cualquier sugerencia, escribir aquí abajo y no olvides de suscribir en nuestro canal y activar las notificaciones. ¡Hasta la próxima!